Lirio iti tanap. Tinapalapas. Iti asyenda ni Senyor Juanito. Inaalakan nan tinagpatinggan ti dagana. Tapno saan na nagamden ni Senyor Pedro asakupan ti dagana. Nagkatkatawa lang ni Senyor Pedro iti namuan na. Ket kinunana asana balen. Tadda sa bali a plano na. Nang dutok met ni Lito kadagiti mang bantay iti alad. Tapno awanen ti asino man namang dadal. Iti may sangal daw, sinarungkaran ni Lito ida. Adda nagpaltog. Itagagayem, adtuin tituloy iti nobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap! Kumusta ti pa nagbantay yung? Ay, awan matimay nang dadal ka dagiti alad dito. Yarod dito. Nasayat nga rod no kasta. Nupay kasta, ituloy tayo lahat ti agbantay. Narigatan. Ang mga nod dati umayag dadaan. Walito! Paltog tayo dyan! Kakaduan! Kumlap kayo! Sino nga tatak palpaltog? Sino ti palpaltog? Ganda! At nakapuntahan! Ay na! May senyora! Senyora Medreina! Ay, apay Ursula! Matagdaragan ka! Ay na! At na pinagtawagan tayo dyan, Shinda! Katimpanda ka na sa ospital! Tinangagkuha na paltugan! Ay, kuha ma'am! At na paltugan ni Jacinda! Katimpanda ni sa ospital! Diyos ko! Nilito! Aday Jacinda! Aha! Inaki Jacinda itang saan! Ay, di ba kalahan na siyon? Saan ka arong iha? Nilito, mama! Inakitaan ni Jacinda! Eh, kuha ma'am! Ni Manong Lito ka no ti may saan ang ipan i hospital iti lalaki ang napaltugan! Kunaklakit din no. Agkalma ka lang, Olivia. Laglagi po mamasikog ka. Ang mga numakapadakas kan kati sobrang agdandanag. Mama. Napanan ni Senyor Jacinda, Senyora. Mapanaamuan tinapasamak. Kasta ka di. Kasta ka di? Senyor, natamaan mi tayo may sabantay. Diyaga mo, nanatayan. Sayang. Sayang tasaan ani Juanito tinapaltugan. Awan ni dyan, senyor. Saan mi nakita ni Senyor Juanito? Senyor, saan kayo kadi ang madanagan? Nga amangan no da kayo tiyatapan ni Senyor Juanito? Siya kunam? Juan. Atapan ni Juanito? Senyor. Uray pa'y siya ti atapan na. Tawan met pamanagnek na. Anitan ti sumaron maramitan ni Senyor? Saan kayo pala nga mapmapanijay? Narigatan. Amangan numatiliwan da kayo pa'y. Juan, Senyor. Baldo. Ingka mangalay ti arak ta ginumta. Arreglado, Senyor! Awan sa bali nga atapag anang paltog. No tinagiti pasurot ni Pedro. Kasta nga ta, Senyor. Dahito ti amok. Kaguran at ti amo da. Ket amangan no dagiti trabahador ko ti pangipapasa na iti gura na kanyak. Ay, Senyor. Apay no, ikamang yun dahito iti pulis. Nalabit amarigatan dagiti pulis amang takwat no asino tinagpaltog. Gaputawan mo't nakakita iti pasamak. Kasano nga ruditaan, Senyor? Awanan ti madutukan ngagbantay. Sana balin nga awan agbantay kadagiti alad. No isuda mo't lati madaksan. Senyor. Pakamuam dagiti lalaki dito asyenda. Paisardeng na pailang ti agbantay iti alad. Uwain, Senyor. Lito, anya tinapasamakan ka? Ada ka didakas anapasamakan ka? Awan, Olivia. Iso adi kagdanag akasta. Kumusta ti impanyo di ospital, Lito? Nasayatan, Papa. Sana grabe ti pan nakapaltog na. Kaputat damgis lang. Uray damgis laeng. Ta saan asin sinanday ta banag.
Nasaktan jay tao. Napaltukan. Lito, asino ti atapam nga kin aramid iti dayta. Papa, awan ti may tudong. Saan niya nakita tinagpaltog? Nalabit? Nalumang ti ayanda? Nataranta kami aminan. Gaputa da napaltugan. Awan magtanti nakapanunot amang sapol iti nagpaltog. No asino da kita atat tao. Anya ti motibo da. Takastoy ti inaramid da. Kaasimat jay napaltukan. Datayon ti makamo iti amin na nagastos na. Sukatan tayo takaasimat. Rumbang lang. Saan analaka ti mapaltukan? Mama, Papa, amangan no, da gumurgura kada kayo. Iso akas ta inaramid ta. Wano saan, amangan no, da basol dyan napaltukan. Lumtuad tumatlaang ti kinapudno, iha. Mamuan tayong tumatlaang dayta, abanang. Diyos ko, anya dayta nga inaramid ta, Pedro. Binilin nagayam dagiti pasurot na amapan pumatay. Iti boundary ti dagada nga kapsat. Oh, madanaganak iti daytoy anamwak. Anya nga tatibo nga daytoy nga inaramid ni Pedro. Diyos ko, lawlawagam ko mati panunot ti asawa. Lorna! Pedro? Oh! O pa kasla mabutbutang ka? Nalabit, nangag mo ti saritaan mi tay ti may sa pasurot ko. Gaputan na siputan ka ngay masidag. Ti kunam siguro kat saan ka nadlawan niya. Pedro? Nuan niya man tinangag mo. Saan na narumwar ditang niwat mo? Nalawag? Uwan. Tano dadaulan nak, Lorna. Sana ka bumdeng, amang dosakan ka. Napalalo ti danag ko itayawan ka pa, Lito. Kunak namin no dadakas anapasamakan ka. Olivia, Ngam, apay. Apay apinaltugan da kayo. Kan asino da? saan mi idaan nakita? Ay nalito, saan kan amakmapan iji asyenda? Amangan no anya pa'y ti mapasamakan ka. Anya? Saan na mabalin, Olivia? Amo matasyak ti katalaki di asyenda. Ngam, Kan may isa. Saan nakmatamapan iti diso nga ayan ti alad? Tauray dagiti trabahador. Pinaritan mi idan nga umadaki jay. Lito. Iso asaan ka kung mga agdandanag kakasta, Olivia? Gaputawan ti dakes ang mapasama kanya. O anya, Juanito. Talaga ka di asan ka nga agtignay maipapan iti pan nakapaltog ti maysa trabahado? Rumpag na doktalam no asino ti akin aramid iti dayta. Midrina. Ta sigurado, aramid daytoy ti ampon akapsat mo. Awanan utang anaimbag anakam. Pampanunutak mo't dayta. Agam saan tayo ama sigurado no iso ti aking gapuanan. Iso saan tayo pa'y nga agsaw iti kontra ka ni Pedro. Nga uray pa'y iso ti suspect tayo. Ta sino kumapay ti makaaramid iti kastaan no ti laang iso? Kat kasanon tayo napaltugan at trabahador. Anya lang ti maibaghanakan ka. No saan mo apaimbestigar tinapasamak. Baka sarita kon. Tinaskan kan kuana kat aday gatang na itiagas na. Kan agsweldo lata nga uray saan pa nga agtrabaho. Kan inikak iti kwarta. Isungawan pagdanagam kan kuana Midrina. At ni Senyor Juanito ijay gate. Astra kagkadi? Sige, pastrakam. Sigurado kayo nga di, Senyor. Wen baldo, ala, ingka pastrakan. Nakababain met no jak pastrakan ti kapsat ko. Sige nga nun, Senyor. Ala, baldo, bukbukam ti baso ni Juanito.
Tagdanggay kami man nga uminom iti na imas nga arag. Juan, senyor. At ito, senyor, ay kanan ti baso yo. Ala, Juanito, uminom ta. Saan na day tati mayak dito mansyon mo, Pedro? No kasta, anya nga rod ti gagaram. Dagiti lang taong tiyada igam na. Isuda tiyada paltog na ditoy. Tanya ti kayat mo asawen? Saan nga ta? Nga isuda tinang paltog iti may sa atrabahador ko. Aniya. Di ka katawa kasta, Pedro. Ne, sa balin samet ti panang ipagarup mo kadagiti tao, Juanito. Ako saramot idan, kat awan mat pamanaknak mo. Sipod pa'y, nasaya atakan ka. Sipod ubing ta. Ti pagayatam, ti sursurutek. Uray day di mamakan papa. Ti kayat mula ang titungtong palanda. Impatagda ka iti osto. Imbilang da ka akas podno anaggapu kadakwada. Nga uray may sakalang nga ampon. Aniya. Lagi pang tinapalabas, Pedro. No, asino ka? No, anya dagiti aramid mo. Kano ka sanuda ka nga impatag dagiti dadakal ko. Iti likodan ti kinatusom, ti kinalukom. Kan aminin asakit ti ulo nga impapay mo kadakwada. Impatagda ka akas podpod no nga anak. Kanya tiga puna kas tati sasawam ita kanyak, ha? Italang abaliksik na gito'y ken ka, Pedro. Kat saan kamat siguro ako nang tapno saan mo amaawatan ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Ti jantre awan nito. Senyor, itala na muwag. Amay sa kagayam ngampon. Ay, senyor, tinapis na kumatan. Kagurayo ka di, ti panangibalikas ko. Amay sa kangampon. Senyor, anay ko. Saan mo nabalik sanpay day tabalikas? Tamaruruda lang. Amay sa kalag. Di mo baliksan ko namat. Kayat mo sapay ti matumpa. Wano, kayat mo da ito. Senyor, ingkasamatan tapaltog mo. Ala, pumanaw kan dito'y sangok, Baldo. Tamangan no makalbit ko ti paltog ko. Juan, senyor, Juan! Ti jantre awan nito. Masapol pa'y lang ay parupa na kanyak amay sa ngampon. Anya tinagsaritaan da Pedro kan Juanito. Ibagam kumakanya. Senyor, apay nga may kayo dito hardin. Tapno agdamag kan ka, no anya tinagsaritaan dagiti dua. Kwa, senyor. Ibagam kumakanya. Imparupan ni Senyor Juanito ang may sangampon ni Senyor Pedro. Oh. Apay akas tati imbagana. Isot itudwan ni Senyor Juanito may papan itipan nakapaltog ti may sa atrabahador na. Kuno na, ada kami kano apasurot ni Senyor Pedro tinang paltog. Kat, Ti maawatak akayat nga ibaga ni Senyor Pedro. Arumbang mat, nagsubad ni Senyor Pedro iti kinaimbagdaken kuana. oh, Kasta, ti maawatak, Senyor. Ngamin, da kami ti kang runaan asospetsa ni Senyor Juanito iti napasama. nga isumat ti pudno. Saan kadi? Juan, Senyora, mudno. Ngam,
Siyalk? Agtungtong palak lang iti pagayatan ni Senyor. Sige. Agyamanak itinadoktalakkan ka. Indakon, panawan kan dito'y hardin. Itidayta nga inaramid mo, Juanito. Ang mga noan niya ti panunutan ni Pedro kontra kan ka. Adda kan kuha na daytan. Impalagi pulang ti kinaimbag ti pamilya kan kuha na. Iso arumbang kumaasobadan na iti kinaimbag. Saan kat asobadan na iti kinadakas wano kinaagom. Madanag anak mo tan, Juanito. Sapay kumata makamiris ni Pedro. Tanong saan? Iso ti madaksan. Saan asyak? Sa balit agparparik na kanyak. Dakas ti ugali ni Pedro. Amo tayo dayta. Kat amangan noan niya ti aramidan na kan ka. Gapo itigkura na. Juanito, ikamang mon iti pulis. Ta sigurado. Agaramid ni Pedro, iti maikontra kan ka. Ditangatan amang rugi ti sana pagkinawatan de Senyor Juanito ken Senyor Pedro. Gagayem, di uliwana dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap! Lirio, iti tanap! Pinapalabas, iti panagbantay dagiti napusgan at trabahador iti alad a masakupan ni Senyor Juanito. Adda ng paltog kadakwada. Natamaan ti may sa kadakwada ket dagos nga intaray dalito iti ospital ni Senyor Pedro ti atapan ni Senyora Midrina. Napanmet ni Juanito iti mansyon ni Pedro ket impalagip na lang ti kinasaya ti pamilyada ken kuana amay salang ampon. Nagdanag ni Senyora Midrina tamuna na sair tirik na ni Senyor Pedro. Insingasing nangarod iti asawa na nga ikamang dalangan iti pulis. Itagagayem adtoyin tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap! Juanito, sa balit agparparik na kanyak. Dakas ti ugali ni Pedro. Amo tayo dayta. Kat amangan noan niya ti aramidin na kan kagapo itigura na. Ikamang tayon iti pulis. Ta sigurado, agaramid iti maikontrakan ka. Nang rurakat na sair mo, tirik nana. Saanan? No bilang tapod no ti atap tayo nga iso ti akin nakam. Iti pan nakapaltog ti maysa kadag iti trabahador tayo. Patsya ka makamiris. Gapo kadag iti imbagbagak kan kuana. Ada pa nagamiris iti maysa tao, Midrina. Patsya, makamiris ni Pedro. Narungsot at talaga ni Uncle Pedro. Sa bagay, agraman dagiti trabahador. Ulpitan dapay. Malagip yu ka diti bakat nga insangpat mi idi dito'y mansyon, mama? Juan, adda itan iji asyenda tayo. Sobra tinaramid dagiti pasurot na iti day ti abakat. Sinaplit da iti latigo. Kan oray iji asyenda tayo. Ado tinang nangag ko ak kinaulpit dagiti pasurot ni Uncle Pedro kadakwada. Awan asina. Isu akas tang unay aragsak dagiti trabahador iti asyenda tayo. Idi na da magdaan nagsubli tayo dito iili tayo nga aginaldo. Awan ti asi iti puso day jay a Pedro. Naulpit at tao. Lito, kayat ko ako yuganak. Mapanta iti mansyon da Uncle Pedro. Sigurado ha? Juan, sumarong karak ijay. Pambarak amang kumusta iti kaanakak. Jay anak ngay ni Gracia. Ket, amo ka di da ito ni mamam. Jak kayat nga ibagakan ko na. Basta imbagak arumorta. Amok ngamin asaan na taapalubusan. O sige, usaran ta nga ruti may sa kotse. Tasaan kan ang makakabalyo. Sige, mapantangarudan. Amangan nyo saan data pa unagan, Olivia? Siyak ti makisarita. Anyat masapulyo. Bumabaak.
sinarungkaran ti kaanakak. Saan na mabalin? May parit ti uray a sinuman asaan a kamang ti pamilya asumrek ditoy. Kasta, tinaibilin ka na kami. Baldo, pastra kamida. Juan, senyor! O sige, mabalin yung hanon, ti umuneg. Kumusta kayon, Auntie Lorna? Kumusta ti kaanakak? Nasayaat kami, Mat. Agyamanak iti isa sa rungkaryo. Auntie, Kayat ko ti sumarungkar ije mansyon yo. Ang sa anak apalubusan ni Pedro. Isungada kami latan ka ni baby diti mansyon. Auntie, naamon nyo ka din tinapasamak? Ti pan nakapaltog ti may sa at trabahador mi? Ha? Kwa. Wen. Di mo pigsaan ti agsao. Taamangan no at agdengdengag iti saritaan tayo. Auntie, ibagam man Gusto kayo. na ito na panagsarita yo. Ha? Pedro. Ala, da kayo adwa. Pumanaw kayon. Ni Uncle Matt, papanawon na kami adagos. Diyak pa'y naipapas ti Mang Mingming kini baby. Pumanaw kayon! Jantre kayo! Saan kayo niya pungtot, senyor? Sige, rumor kami. Umay ka, Olivia. Anya, Umay ka, rumortan. Senyor, agyaman kami iti pa ng pastrekyo kada kami. Sige, senyora, mapan kami pa eh. Anya timbagam kadakwada? Taapay ang nakapsot ti panagsasarita yo? Awan tinagsaritaan mi. Agsasao ka kaditipod no? Imay nalaang sinarungkaran ti kaanakan na. Day talaang. Kasta ka di. Apay. Anya kumati ammom apagsaritaan mi ka ni Olivia. Jantre, kundi da magkapailaeng? Ti may papan iti panagpaltog ti pasurot mo iti may sa atrabahador da. Wen, dandani na ibagak. Ngam sayang tadyak na ibaga. Ngamin, imasidag ka adagos. Kasta gayam ha? Sige! This one nak, Pedro! Ipapas mo ti pungtot mo kanyak! Patayan na paikit din, no kayat mo! Matikan! Di na kontraan, Lorna. Tama nga no itong palak itimbagam. Apatayan ka! Ma'am Olivia, Manong Litaw, at tuyan ti inuman nyo a Diyos. agyaman kami Ursula. Agyaman kami, Ursula. Ay, sige inak pa ija kusina. Panawan kayo diti paraangan ti mansyon. Ta ituloy ko ti araramidal. Sige lang, Ursula. Lito. Anya tinaobserbaram iti ipapantay di mansyon da Uncle Pedro. Huh? Saan ka di anakad-kadlaw? Ani Uncle Pedro ti suspect? Nalapit na kasta, Olivia. Talaga nga iso. Maawatak iti reaksyon ni Auntie Lorna. Kat addaam mo na may papan iti napasamak. Ngun sayang lang, ta saan na ibaga kanyak, tadimtang adagos ni Uncle Pedro. Awan ti sabali ang mga ramit iti kasjay. No di isuda. Gaputa isuda lang ti makaiturag nga agaramid iti kinaulpit. Dito'y Buena Vista. Naawatan nyo kadimot lang timbagak. Oh, senyor! Senyor. Saan kayo pala nga agar-aramid iti may kontra kadahuan nito? Agpalamis tayo pa lang ita. Oh, senyor! Senyor. Diya kayat nga mga nukumamang dan iti pan nakabag iti linteg, no agaramid tayo manen iti kinaulpit kadakwada. Diya kayat nga may dak imbestigaran dagiti pulis. Juan, senyor. Uri saan nga imbaga ni Juanito, asyak ti akin nakam iti pan nakapaltog ti trabahador na. Maawat akon ti kayat na nga ipakawat. Ngem.
Pulos, ajak ida supapakan iti kinaimbag. Ya! Ya! Ho, ho, ho! Ho! Kastamat ka na kayo. Kumusta kayo dito, Asyenda? Masaya at mat, senyor! Onda ka di parikot ditoy? Awan, senyor! At dayta tipod no, senyor. Awan, ti parikot dito asyenda. Nasayaat nga rod no kasta. Ala, panawan kay pay nga rod. Mapanak ije rancho. Sige lang, senyor! At dakagahin dito hardin, Olivia. Wan dito. Kayat ko aboy-buyaan dagiti mulak nga orkidya. Agsabsabong din. Nagpipintas da, oh. Agduduma ti maris ti sabong da nga aguk-ukran. Wanyad. Ne? Dakkel ta tiyan mo na, Olivia. Umadani na talaga ti panagpasngay mo. Nagbiit ti aldaw lito. Manulaangan nga aldaw ti urayag. Agpas ngaya kon. Kat, may sakton nga ama. May saakton nga ina. Ala, umay ka. Mapantag tugaw iti dahi abanda. Ijay taman nga agsarsarita. O sige. Lito. Oh, apay, Olivia. Ang sakit matantiyan ko. Ano? Anay ko! Lito! Kasa! Aga nakaksan! Sige, Olivia. Kapan kang harap di ospital. Ay na, senyora! Naimbagta si Mangpot kayo na naggapoy di asyenda. Apay ka di Apay Ursula, kanya tinapasamak. Ay na, senyor! Ni Ma'am Olivia, impan ni Manong Lito iti ospital itay. Ha? Apay! Aganakan, senyora! Anya, ano kasta? Ako dito, itamot laang, surutan ta ida iti ospital. Lalaki, timpasngay mo, iha. Ada iti apay mo. Wan, mama. Lalaki, timpas ngay ko. Maayatan ako unay, iha. Agyaman kami, taimpayan na kami iti apo, iha. Wan gayam, nagsubli ni Lito iti mansyon. Pimanaw itay nakaturog ka. Kasta ka di, mama. Mapamangala iti dadumapay nga aramatan nyo ditoy. Tagasan o, ti kawusla ang ti apok tinaitukot yo. Mama. Uway da kami. Saan kami na nakaitugot itinuan niya laditan ang mausaryo ditoy. Tagasan o, agap apura kami ngayon may. Ay na anak ko. May sa akon alola. Adan to mga awag kanyak itinuna. Uray siya ka. Adan apok ang mangawag to kanyak iti lolo. Hay, nanaw! Sino dyan kinasarita mi Giant Gate? Masala nga ganyan ko. Apay ngay nga rod akita itay ditoy. Akas nga dapal paliiwan na. Ganyan ko lang dito. Kasta ka day. Kas lang amin barrairong ti panagrupropa na. Sige. Ngayon ipagano, nako. Agsibog ako na timasitas. Panawan kan dito, Ursula. Sige, nanaw! Wanya, nakasaritam ti tawa agagaram, Baldo? Wan, senyor. Kati manugot iti kayat mo. Lukasta, apay nga rod at di mo inawis dito yung mansyon. Senyor, papasan na kanupay ti trabaho na. Umay ito dito hinton malpas na ti trabaho na. Jantre, taon unang napay ti trabaho na? Sa nabale, senyor. Tinapatag, umay ditoy, kat makasari tayo iti husto. Kasano iha, agawid kami pa'y laang. Inton bigati pa nagawid yo. Isu nga agawid kami pa'y kanipapama. Ta saan kami nagsuksukat? Agsubli kami inton bigat. Wan, mama. Sige laan. Saan nabalit ang damot ni Lito akadwami kini baby? Sige nga rod iha. Agur orayan ni papam ije kotse.
Sige lang. Aginom ka. Anya itayan tinagan mo? Mano tinagan ko, senyor? Nano? Uminom ka pa'y. Inumam day ti basom. Sige, senyor. Kababayan mat mo payon kayo. Ita, nano. Adda kayat ko nga ibagakan ka. Numayat ka, maadaan ka iti adu a kwarta. Ha? Ado akwarta? Kayat mo ka iti kwarta? Ikan ka, nano. Bumaknang ka. Gaputadakkel agatad ti ited-kuken ka. Nulaket taumanugot ka iti kayat ko nga aramidem. Ha? Aramidak? Apay, senyor? Anya ti paramid jo kanya akatukad ti dakkel agatad? Simple lang, nano. Simple lang. Ti ipaaramid kuken ka. Anya ti iparamid ni Senyor Pedro, iti hardinero da Senyor Juanito. Gagayem, di uliwan na dinggen, tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap. Nobela ni Virgie Paclay, direksyon June Ributaso. Technical and musical scoring, John Ligligen. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga estasyon. Lirio, iti tanap.